Mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir. Je suis Bernardo, un illustre et ancien cousin de Barnabé. Il m'a demandé ici de venir vous parler pour vous préciser une petite chose avant que je commence mon texte. C'est que le mot colon ne vient pas en fait de colonie ni d'autre chose. En fait, il vient du mot colon tout court, comme l'intestin. D'où le fait que tout ce qui ressort des colonies et du côlon, en fait, s'apparente plus à de la merde qu'autre chose. Enfin, passons. Sukuma. L'Afrique, c'est toi, enfant merveilleux et qui s'appelle Sukuma. Toi qui joues quotidiennement parmi les immondices et l'eau croupie dans les rues d'Abobo. Toi, au regard extraordinaire, merveilleux, perçant et mystérieux à la fois. Avec tes 5 ans à peine, tu gambades ici comme si c'était le paradis. Tu cours, tu voles, tu t'émerveilles et tu t'épanouis dans ce monde qui nous désole. Et tu souris comme une folle. Tu souris comme si tu étais l'enfant la plus heureuse au monde. Tu souris comme si l'univers pouvait t'appartenir. Tu souris et tu es si belle quand tu souris. Et durant quelques secondes, quand nos regards se sont croisés, il semble que tu aies été la plus belle des petites filles sur cette terre. Tu es venue t'asseoir sur les genoux de mon ami. Tu n'étais pas perdue, ni en manque d'affection, ni en quête de nourriture. Tu étais juste curieuse de cette peau blanche qui nous couvre le corps. Ton t-shirt paraissait si sale, si vieux. Tes mains déjà abîmées, tes pieds écorchés, et pourtant rien ne laissait transparaître la souffrance. Rien. Parce qu'il n'y a tout simplement pas de souffrance. Tu nous as regardés avec tant de compassion, tant d'affection, comme un enfant regarderait ses parents dont il a tant besoin. Je t'ai trouvée si belle, si douce. J'aurais voulu t'emmener loin avec moi, loin, très loin d'ici. Quel con je suis. J'ai rien de plus profond, de plus intense, de plus vivant à t'apporter que tu n'es déjà ici auprès des tiens. Je te regarde intensément et je vois que tu es heureuse. Je vois que ton cœur dissipe cette misère qui me saute aux yeux et qui pour lui est tout, sauf une entrave à ton bonheur. Tu as dit tanti à mon ami et tu m'as dit tonton, parce que tu as eu envie de nous aimer tout de suite. Et par ce geste, tu nous as montré que finalement rien n'est plus aisé que d'aimer. Tu es resté longtemps sur ses genoux. Tu as caressé sa main comme si aucune autre n'était pareille. Nous aurions pu t'observer une journée entière sans bouger. Mon frère Baba s'est approché de toi et t'a demandé où était ta cour. Tu lui as répondu simplement. Nous étions inquiets, pensant que ta maman pourrait te chercher. Et Baba nous a répondu qu'il connaissait ta cour et que si ta maman était inquiète, elle viendrait forcément te chercher ici. Alors tu es libre comme l'air, petite Sukuma. Je suis jaloux de ta vie qui semble si vraie, si intense, si puissante et si vivante. Quelques jours plus tard, tu es revenu jouer dans la cour où nous étions et tu t'es approché pour t'asseoir près de moi. Je t'ai vu récupérer ce mégot de cigarette jeté là par terre. Tenu entre tes petites mains, il semblait être devenu beaucoup plus qu'un simple mégot. Je t'ai regardé l'ouvrir en deux pour en sortir le filtre jauni par le tabac. À cet instant, j'aurais voulu te dire tout comme je l'aurais fait pour n'importe quel autre enfant. Non, ne prends pas ça, c'est sale. Je me suis retenu. Je me suis retenu parce que je sais que tu ne sais pas ce que ça veut dire sale. Et ce mégot que je t'aurais fait lâcher par manque de réflexion, tu en aurais saisi un autre la seconde d'après. Je t'ai observé avec passion, colère et tristesse détacher lentement les fibres de ce filtre pour les mettre tranquillement à la bouche, sans rien pouvoir faire et empli d'une profonde impuissance. Mais toi, belle Sukuma, tu as transcendé ce mégot et tu as fait de lui un objet de convoitise et de découverte extraordinaire. Tu l'as regardé, observé et tu as plusieurs fois souri de cette merveilleuse trouvaille. Ce mégot est en fait un véritable trésor et c'est simplement moi qui n'ai pas su le voir. Sukuma, enfant d'Abobo, enfant merveilleux d'un monde magique et puissamment vrai, je te souhaite d'être heureuse tout au long de ta vie et de continuer à rendre beau tout ce qui semble ne pas l'être. Mais je connais l'Afrique et je ne peux m'empêcher de penser qu'à ma prochaine venue, lorsque je demanderai de tes nouvelles, l'on puisse me répondre que la belle Sukuma est partie
au paradis des enfants merveilleux du monde d'Abobo. Mais je ne vais pas y penser, cela vaut mieux pour mon petit cœur d'occidental. Je vais continuer de te voir et de t'imaginer tout au long de ta vie avec ce merveilleux sourire, avec cette innocence enfantine qui me fait tant rêver, en n'oubliant jamais avec quelle force et quelle puissance tu as transcendé ce fichu mégot de cigarette. N'oublie jamais, petite Sukuma, que le monde t'appartient, qu'il est au bout de tes petits doigts, et qu'à toi seul, au creux de ton cœur, et par ton si joli sourire, tu possèdes toute la richesse de l'univers.